pecinta tas kulit Indonesia. Kali ini gue akan unboxing hadiah dari sahabat saya, Mbak Dwi. Jadi ceritanya, ini gue nyobain produk baru nih, namanya mereknya Bianti, dan itu terkenal banget. Tapi by the way gue belum pernah beli sih, belum pernah. Dan padahal kemarin tuh gue pengen banget ikut Bianti Adix, tapi however telat daftarnya, dan ya pokoknya sedih banget kelewat momennya. Nah terus sahabat gue, teman kuliah gue, Mbak Dwi itu dengan berbaik hati nge-share ini, hadiah ini. Kita buka yuk, karena gue sendiri belum pernah nih nyobain produknya Bianti. Ayo kita buka. Ini ada tasnya, kita lihat nih mereknya Bianti, ini leather. Oke, bismillah. Wah, cute banget. Nah, ini namanya pouch spesial. Oh my god, ini warnanya biru merah, cantik banget. Kita bisa lihat tekstur kulitnya, ada kayak polka dotnya. Dan yang bikin lebih cantik adalah ada talinya ini. Nah, kita lihat ya, kita buka isinya seperti apa. Oh, jadi merahnya ini tuh sebagai hiasan. I thought that I have to put this outside from here, tapi ternyata nih, praktis banget kan. Kita lihat pouchnya tuh, dalamnya seperti ini. Jahitannya rapi banget. Lalu dalamnya juga bahannya bagus nih, sweat coklat lembut. Jadi ada dua kan part di sini, kantong kecil sama ini ada kantong besarnya, dan kita bisa masukin dompet dan handphone. Tapi karena handphone saya lagi pakai untuk rekam, belum bisa dimasukin. Kita coba masukin dompet aja. Ini dompet saya, mungil. Jadi kalau misalnya mau berpergian cuman bawa dompet dan handphone, cukup bawa pouch cantik ini. Kita masukkan ke sini, kita tutup. Oke, here's so beautiful. Baunya kulit banget. Yalah, pokoknya kita harus bangga dengan produk-produk Indonesia, terutama para pengrajin tas kulit Indonesia. Gue sih sendiri ya, gue nggak banget beli merek-merek yang super mahal. Sebenarnya mahal tuh bukan ini ya, bukan ukuran. Yang penting gimana caranya kita bisa menghargai produk-produk Indonesia yang juga nggak kalah kualitasnya dengan produk-produk yang bermerek terkenal yang kita tahu itulah. Ya, gue bangga banget bisa punya tas keren, dan ini adalah hasil karya pengrajin kulit Indonesia, Bianti. Oke, salam buat all Bianti Addicts. Thank you.